Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. On est toujours dans la série des cours de thermodynamique chimique pour les étudiants L2. Alors toujours en chapitre 3, on va étudier les équations des gaz réels. Alors dans le cours précédent, on a vu deux points importants. C'était le point critique et le point triple. Et on a dit que ce qui est important dans notre cours, c'est le point critique. Mais on avait besoin de décrire aussi c'est quoi un point triple. Alors aujourd'hui, on va faire les coordonnées du point critique. Alors on remarque sur ce diagramme de face, d'accord, bien sûr qui est en coordonnées de Clapeyron pression en fonction du volume. Alors la courbe qui est en rouge, elle correspond à la température critique. Pourquoi? Parce qu'elle passe par un point et ce point c'est le point C qu'on appelle le point critique. Alors on remarque que ce point critique c'est un sommet d'une courbe qui est de genre de cloche, d'accord? Alors qui est composée de deux courbes. Alors, généralement, cette courbe, on l'appelle la cloche. Alors, elle est utilisée dans le diagramme des phases de n'importe quelle molécule. Alors, ce qu'il y a à l'intérieur de cette cloche, la cloche, on a un mélange liquide-gaz. Alors, si on va faire une droite, automatiquement, cette droite qui passe par le volume critique du point critique, on va voir que cette droite, elle va diviser notre cloche en deux courbes, d'accord? Alors, la première courbe, on l'appelle la courbe d'ébullition. Pourquoi? Parce que ça, c'est le passage de l'état liquide à l'état gazeux, d'accord? Donc, mais là, on va remarquer quand on va dépasser cette courbe, on va passer bien sûr à l'intérieur de la cloche. Et à l'intérieur de la cloche, on a un mélange. C'est-à-dire quand on va commencer l'ébullition, on ne va pas directement, automatiquement transformer ce liquide en gaz. Donc, on va avoir que je vais former les premières molécules à l'état gazeux. Et là, on aura un mélange jusqu'à arriver à la deuxième courbe. La deuxième courbe, elle est appelée comment? Elle est appelée la courbe de Rosée. D'accord? Donc, la courbe de Rosée, elle correspond à quoi? Elle correspond bien sûr au passage de l'état gazeux à l'état liquide. Même chose ici, le passage de l'état gazeux à l'état liquide, il ne va pas se faire directement. Automatiquement, là, si on va dépasser cette courbe de Rosée, je vais former les premières gouttelettes de liquide. Donc, je vais avoir un mélange liquide-gaz à l'intérieur de la cloche jusqu'à, bien sûr, arriver à la courbe d'ébullition où je vais avoir carrément un liquide, pur liquide. Alors là, on remarque sur ce diagramme de phase qui est en coordonnées de Clapeyron pression en fonction du volume, on a un point important qui est le sommet de cette cloche. Alors, le sommet de cette cloche, il est appelé le point critique. Il passe par la courbe, bien sûr, de température constante qui est appelée la température critique. Et bien sûr, on a d'autres courbes. On a les températures qui sont soit supérieures à la température critique, soit inférieures à la température critique. Alors, si je prends le cas où la température est supérieure à la température critique, qu'est-ce qu'on va remarquer? On va remarquer à n'importe quelle pression qu'on prend, on ne peut jamais faire la liquéfaction de gaz. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire quelle que soit la pression راح نديها راح نشوف إذا كانت عندي la température تاعي أكبر من la température critique jamais le gaz تاعي راح يتحول à l'état gazeux. Donc là, si on veut faire la liquéfaction du gaz, on doit se mettre bien sûr dans des conditions de température qui va être inférieure à la température critique de votre gaz. Donc si on veut faire تمييع تاع الغاز لازمنا أول حاجة نعرفوها c'est les coordonnées du point critique تاع الغاز تاعنا. Donc لازمني نعرف la température critique. Une fois نعرف la température critique تاع le gaz تاعي خصني les conditions de travail pour faire passer le gaz à l'état liquide معناتها la liquéfaction ou bien التمييع تاع الغاز لازم la température تاعي expérimentale راح تكون أصغر من la température critique. Et là, bien sûr, en exerçant une certaine pression. Alors, si on va se mettre à une température akbar de la température critique, quelle que soit la pression exercée, on n'aura jamais la liquéfaction de notre gaz. Maintenant, si on a des températures inférieures à la température critique, qu'est-ce qui va se passer? Automatiquement, là, je peux avoir la liquéfaction du gaz. D'accord? Pourquoi? Parce que la température, elle est inférieure à la température critique. Si par exemple, là, je prends la pression équilibre, là, ce qui est écrit pression équilibre, là, je peux automatiquement, à cette température, je peux faire passer mon liquide, bien sûr, à l'état gazeux et je peux faire la liquéfaction. Alors, le but de notre cours, c'est quoi? C'est trouver les coordonnées de ce point critique, automatiquement le sommet de la cloche هذه. Alors, on remarque هنايا, si je prends la courbe تاعي تاع la température critique, je remarque que هذا le point critique هو عبارة عن نقطة انعطاف هنا بالنسبة لهذه الدالة اللي هي عبارة عن ماذا؟ اللي هي عبارة عن la pression en fonction du volume. Donc, احنا هذه نقطة الانعطاف on l'appelle le point d'inflexion.
d'accord, نقطة انعطاف. Alors là on va passer bien sûr à des notions mathématiques. Alors نعرفوا حنايا كي تكون عندنا دالة وعندنا نقطة انعطاف واش يصرف عند هاد نقطة الانعطاف. عند هاد نقطة الانعطاف الدالة تاعنا المشتقة الأولى تاعها راح تنعدم والمشتقة الثانية كذلك راح تنعدم، معناتها لي دو ديريفي راحم ينعدموني في هاد الدالة. alors هاد الدالة تمثل ماذا؟ تمثل bien sûr la température critique اللي هي تمثل tout simplement la pression en fonction du volume. alors حنا لو بوت تاعنا ولا الهدف تاع لو كور تاعنا خصني نلقى لو بوين كريتيك، خصني نلقى لو فوليوم كريتيك، وخصني نلقى لا تمبيراتور كريتيك. alors واش راح ندير؟ راح تو سامبلومون نخرج الداله تاعي لا بريسيون اون فونكسيون دو فوليوم، وراح ندير باللي عندي هاد الداله عندها نقطه انعطاف اللي هي لو بوين كريتيك، ومعناتها لا بروميير ديريفي تساوي الصفر ولا دوزيام ديريفي كذلك تساوي الصفر. alors qu'est-ce qui va se passer؟ donc حنا لا كورب تاعنا هي عند لا تمبيراتور كريتيك، عندنا الداله تاعنا تمثل لا بريسيون اون فونكسيون دو فوليوم. دونك اش راح ندير؟ راح نرجع لو كور لافون ديرني. alors لو كور لافون ديرني واش خرجنا لو موديل تاعنا، قلنا سي لو موديل لو بلوز utilisé ولا لو بلوز adéquat ولا لو بلو proche de la réalité، c'est l'équation de Van der Waals. alors cette équation qu'est-ce qu'elle va nous donner? elle va nous donner le comportement du gaz réel et on a fait sortir cette équation. alors واش راح ندير في هاد l'équation؟ انا راح نخرج la pression en fonction du volume. d'accord. alors كي نخرج لا بريسيون هذه حنا قلنا الدالة تاعنا هي لا بريسيون فونكسيون دو فوليوم، راح ندير لها لا بروميير ديريفي اي لا دوزيام ديريفي، وندير لا بروميير ديريفي ولا دوزيام ديريفي تساوي الصفر، ونحاول نخرج لي كوردوني تاعي. alors خرجت ليكواسيون دو لا بريسيون من هذه العلاقه. دونك سي تري سامبل، يسوفي هنايا نخرج اوتوماتيكمون بي بلس ا ان كاري سور في كاري تساوي ان ار تي سور في دو سي. بيان سور راني عند لا تمبيراتور كريتيك، معناتها عندي لو فوليوم كريتيك وعندنا لا بريسيون كريتيك. دونك ان ار تي سي سور اوتوماتيكمون في دو سي موان ان بي. بيان سور وراح ندي الطرف الثاني ا ان كاري سور في كاري، راح نديها للطرف الثاني. الوغ هنا واش راح ندير؟ راح ندير لا بروميير ديريفي par rapport au volume. alors qu'est-ce que je vais dériver? je vais dériver par rapport au volume. pourquoi? parce que la température راح تكون constante. donc nRT c'est راح نعتبرها كثابت. donc c'est comme si عندي a sur x moins une autre constante مثلا b. pourquoi? parce que n و b كذلك c'est une constante. donc راح نديريفي بالنسبه للفوليوم. donc كي يكون عندي مثلا 1 sur x لا ديريفي تاعها هي moins 1 sur x. d'accord. alors pardon moins 1 sur x carré. d'accord. دونك هنايا راح تولي لي مو ان ار تي سي على في، كانت عندي في دو سي مو ان بي، صبحت في دو سي مو ان بي لو تو او كاري. لا ميم شوز هنا كانت عندي ا ان كاري، ا ان كاري هو عباره عن ثابت على في دو سي او كاري. الوغ كي تكون عندنا موان 1 سور اكس كاري ولا موان ا ثابت على اكس كاري، المشتقه تاعها هي الناقص مع الناقص يولي بوزيتيف، تولي عندي موان 2 ا على اكس كوب. داكوغ. الوغ هنايا تصبح اوتوماتيكمون موجبه، اوتوماتيكمون راح تصبح عندي 2 ا ان كاري على في دو سي او كوب. الوغ هذا المشتقه قلنا عند هذه نقطه الانعطاف اللي هي لو بوين دانفليكسيون راح نديرها تساوي الصفر. دونك كي نديرها تساوي الصفر واش راح ندير؟ راح ندي هذا الطرف اللي هو نيجاتيف ننقله للطرف الثاني، وتصبح عندي ان ار تي سي على في دو سي مو ان بي كاري يساوي 2 ا ان كاري على في دو سي كوب. الوغ هذه راح نسميها انا ايكواسيون 1، راح نشوفوا من بعد راح نحتاجوها باش نخدموا بها. نزيد نكمل ماتيماتيكمون. قلنا عند هذه نقطه الانعطاف لو بوين دانفليكسيون عندي لا ديريفي سكوند كذلك تساوي الصفر. دونك لا ديريفي سكوند كيفاش نحسبها انايا؟ حنايا لقينا المشتقه الاولى، راح نشتق تو سامبلومون المشتقه الاولى، باسكو المشتقه الثانيه هي عباره عن ماذا؟ هي عباره عن المشتقه تاع المشتقه الاولى. d'accord. donc la deuxième dérivée c'est la dérivée de la première dérivée. donc راح نديريفي هذه pour une deuxième fois par rapport au volume. donc عندي moins ان ار تي سي على في دو سي moins ان بي كاري كي ندير لها اشتقاق تاعها، دونك الموا مع الموا يصبح بوزيتيف، الدو هذه تطلع الفوق، دونك تصبح عندي 2 ان ار تي سي على في دو سي moins ان بي كوب maintenant. d'accord. هنا كان عندي 2 ا ان كاري على في دو سي كوب، 3 تطلع الفوق تولي 6. بيان سور راح نشتق دونك تولي موان، دونك تولي موان 6 ا ان كاري. كانت عندي في دو سي كوب تصبح في دو سي على بيسونس 4. لا ميم شوز قلنا هنا المشتقه الثانيه تساوي الصفر. دونك كاسكو جو في فير؟ جو في بروندر هاد لا بارتي اللي راها نيجاتيف نديها للطرف الثاني، وتصبح عندي 2 ان ار تي سي على في دو سي موان ان بي كوب يساوي 6 ا ان كاري على في دو سي على بيسونس 4. الوغ هنايا
راح نشوفوا باللي غادي نكون عندي اختزال، راح نقسم على 2 الطرفين، لي دو كوتي جو في ديفيزي سور 2. دونك هنا 2 تمشي مع 2 وهنا 6 ديفيزي بار 2 راح تعطيني 3. دونك سا مدوني ان ار تي سي على في 2 سي موان ان بي كوب يساوي 3 ا ان كاري على في 2 سي على بيسونس 4، وهذه سميتها ايكواسيون 2. دونك هاد ليكواسيون 1 اللي خرجناها من المشتقه الاولى اللي درناها تساوي الصفر، ليكواسيون 2 خرجناها من المشتقه الثانيه اللي درناها تساوي الصفر، راح نحتاجهم باش نخرج لي كوردوني. الوغ كاسكو جو في فير، راح عندي ليكواسيون 1 راح نخرج منها ار تي سي. داكور، دونك خرجت ار تي سي هي عباره عن 2 ا فوا في 2 سي موان ان بي كاري على في 2 سي كوب. الوغ واش راح ندير؟ راح جو في رومبلاسي هذه ار تي سي في ليكواسيون 2. داكور، دونك هنا نشوف عندي ان ار تي سي، راح نعوض ان ار تي سي، دونك تولي عندي ان على في 2 ان في موان ان بي كوب مضروبه في ار 2 سي اللي هي هذه كامل. داكور، اللي هي 2 ا فوا في 2 سي موان ان بي او كاري على في 2 سي كوب. هذه كلش هذا يساوي ماذا؟ يساوي 3 ا ان كاري على في 2 سي على بيسونس 4. هنا راح ديروا اختزالات اي فوز الي تو سامبلومون تروفي في 2 سي يساوي 3 بي. دونك هنايا راح نشوفوا باللي الفوليوم كريتيك تاعنا يساوي 3 فوا بي، وشفنا بي هو عباره عن ماذا هنا باش نتاكدوا باللي رانا جوست. لو بي هذا يساوي ماذا؟ اذا كان لو فوليوم نعرفوا حنا الوحده تاع الفوليوم سي دي متر كوب باغ اكزومبل اون سيستيم انترناسيونال، دونك هنا لازمني هذا البي يكون كذلك عنده الوحده تاعه ولا لونيتي تاعه تاع الحجم، لونيتي دو فوليوم. دونك كي نرجعوا للكور لافون ديرني كي درنا خرجنا ليكواسيون دو فان دير فالس، كاسكو اون ا فيو؟ اون ا فيو باللي هذا بي سميناه لو كو فوليوم او بيان لو فوليوم اكسكلو. دونك رانا صحاح هنايا كي خرجنا لو فوليوم كريتيك تاعنا. Alors ensuite on va continuer. Donc هنا خرجنا فقط le volume. On va remplacer ce volume dans l'équation 1. Donc هنا تخيلوا soit remplacer في l'équation 1 soit في l'équation 2. Moi j'ai préféré le remplacer في l'équation 1. علاش؟ parce que هنا في l'équation 2 راكم تشوفوا V2C moins B هنا راها عندي كاري، هنا ولات كوب، V2C هنا كوب صبحت هنا à la puissance 4. Donc j'ai préféré le remplacer في l'équation 1. Vous pouvez la même chose le remplacer dans l'équation 2 وراح تكون اوتوماتيكمون النتيجه تاعكم صحيحه. دونك كي نرومبلاسي في ليكواسيون 1 راح نخرج لا تمبيراتور كريتيك وهي عباره عن 8 ا على 27 ار بي باردون، وهنا ا كذلك ا اللي عندها علاقه بلا بريسيون اللي زدناه المره اللي فاتت اوتوماتيكمون في ليكواسيون دو فان دير فالس. الوغ كاسكو il me reste؟ عندنا خرجنا لو فوليوم كريتيك، خرجنا لا تمبيراتور كريتيك. كاسكو جو في فير؟ جو في لي رومبلاسي دون كوا؟ dans tout simplement l'équation de Van der Waals اللي خرجنا منها la pression. donc كي نعوض راح نخرج la pression critique pardon et la pression critique راح نلقاها bien sûr راح تكون عندي اختزالات، راح يخرج لي A على 27 B كاري. الوغ هنا لقينا كامل لي كوردوني تاع لو بوين كريتيك تاعنا اللي هي لا بريسيون كريتيك هي A على 27 B كاري، لو فوليوم كريتيك هو عباره عن 3 B et la température critique هي عباره عن 8 A على 27 R B. الوغ هاد لي كوردوني دو بوين كريتيك حنا واش راح نديرو بهم؟ واش راح نستعملوهم في لو كور تاعنا؟ راح نستعملوهم بو تو سامبلومون ريكريغ، معناتها كتابه جديده لماذا؟ ليكواسيون دو فان دير فالس اللي هي راح نكتبوها بطريقه اخرى، داكوغ، اللي هي نسميوها حنا ليكواسيون ريدويت. دونك اون فا utiliser هاد لي كوردوني pour réécrire d'une autre manière ou d'une autre façon cette équation qui va décrire bien sûr le comportement d'un gaz réel, et c'est ce qu'on va voir bien sûr dans le cours prochain بإذن الله.